Seigneur notre Dieu, li pa pou tom, nou pa pou enn oditer oubliye, kouma dir, Seigneur, me nou pou rapel nou lontan, lontan dan lavi, seki nou ekoute zordi lamatin. Mersi. Tou nou lavi, li pou sanze dan lamezir nou konpran. Alor, pou sela, Seigneur, ki to Lespri ansegn nou. Alor, mwa, mo sinpleman enn linstriman ki to servi se matin, me se twa ki vreman le vre teacher, Seigneur. Mo loue twa, mo rann twa gras. Nanye enn azar dan lavi. Se twa le patron. Se twa ki deside ki nou bizin ekoute se matin. Mersi ankor enn fwa, tou dimoun ki prezan, Seigneur. Amen. Bon, mo ti dir zot koumsa lafwa dernier, ki sa dimans la, nou pou zet enn ti kouder avek sa zistwar laparol de Die, ramanze. Ben, zisteman, mo trouve ki je suis pas le patron, moi, vraiment. Le patron, c'est Dieu quand même. Mo pou zisteman postpone sa panse la pou enn lot zour. Me nou fer kiksoz ki totalman diferan. Alor, lefet ki nou prive de lekran zordi, vu l'absence de Lévi, nou pou bizin servi nou bon Labib, nou bon Labib. E nou pou enn zistwar ki tre, tre interesan, tre inportan. Alor, kom dab, zot pou tann sa zistwar ki zame zot tann li. Kom dab, hein. E an mem tan, tre, tre profon. E si zame li tro lour, balans dan frigo la. Si zame li tro lour a porte, parski se lapremier fwa zot tann sa. Mo apresye. E balans dan frigo la, zot konn mo term apresye. Daniel sapit 6. Daniel sapit 6 avek mwa. Alor, lalektir pa tro mo tas de te, me mo seye touzour. Ok. Daniel sapit 6. Nou pran tou letan, gloire à Dieu. Alors, Darius trouva bon d'établir sur le royaume 120 satrapes qui devaient être dans tout le royaume. Il mit à leur tête trois chefs, au nombre desquels était Daniel, et que ces satrapes leur rendissent compte, et que le roi n'en souffrit aucun dommage. Gloire à Jésus. Daniel surpassait les chefs et les satrapes, parce qu'il avait en lui un esprit supérieur, et le roi pensait à l'établir, mais ils n'ont pu trouver aucune occasion, ni aucune chose à reprendre, parce qu'il était fidèle, et qu'on n'apercevait chez lui ni faute, ni rien de mauvais. Et ces hommes dirent : Nous ne trouvons aucune occasion contre ce Daniel, à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu, dans sa religion, voilà. La, on a un défaut dans sa religion. Puis ces chefs et ses satrapes se rendirent tumultueusement auprès du roi et lui parlèrent ainsi : Roi Darius, vis éternellement. Bat lakol la. Tous les chefs du royaume, les intendants, les satrapes et les conseillers et les gouverneurs, pardon, sont d'avis, je mets la comité maintenant, qu'il soit publié un édit royal avec une défense sévère, portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressait des prières à quelque dieu ou à quelque homme, excepté à toi, ô roi, sera jeté dans la fosse aux lions. Maintenant, ô roi, confirme la défense et écris le décret afin qu'il soit irrévocable selon la loi des Mèdes et des Perses, pardon, qui est immuable. Là-dessus, le roi Darius écrivit le décret et la défense. Lorsque Daniel sut que le décret est écrit, il se retira dans sa maison où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem, et trois fois le jour, il se mettait à genoux et il priait. Il louait son Dieu, comme il le faisait auparavant. Nou aret la avek lalektir. Ena boukou zistwar, ena boukou kiksoz pou konpran ladan. Bon, la, nou diskit pa. Mersi Zezi. Si mo bizin donn enn tit de kwa nou pou regarde se matin, alor mo pou apel sa Old, ansien, mantle. Old mantle, ansien manto. A ki mo pe fer referans, manto? Mo pe fer referans manto a manto di profet. A manto di profet. E tre bien kouma Eli fer tom so manto, les sa a Elize. Sa se enn lot seri detid pou etidie le manto limem. Manto la, bref, pou pa dir, li reprezant. Regard manto, sa manto la, li reprezant tou sa profet la limem, sa. Manto la reprezant sa profet la limem. Se enn lot zistwar, profet la. Se bann profet zordi la, zot kapav gete ki kouler slip pou mete zordi. Mo pena problem avek sa la. Kouler soset, kouler underwear ou mete zordi. Me sa bann tip de profet la, sa se enn lot zistwar, lot zistwar kareman. Alor, mo tit se zisteman, ansien, old, manto. E sa ki pwin sa kouver nou, e sa ki pwin nou ena enn sekirite ladan, e sa ki pwin li valab, sa bann zistwar la. Kwaki nou pa get tou, hein, ti ti zafer, letan ou sorti la taler, ou lavi kretien pa ou parey. Kan nou pe diskite la. Eski nou pe konpran kot mo pe ale la? Bon. Les mwa rakont sa sapit ki mo'nn pran la, la. Daniel 6, regard mwa mintnan. Zot bizin kone ki Daniel, li dan Babilonn. Li esklav, me selman li ena enn bann kalite ki lerwa bizin rode, bizin pran. Non, li bizin vwar. Zot kone ki li fer, sa piti la, li pou priye. Right? Mintnan, zot bizin realize ki Daniel, li enn dimoun kouma mwa, kouma ou. Li otan gagn per ki mwa ou nou gagn per. Li pa enn siper-ero, li pa pou per. Parski li kone sa lerwa la, kan li enn zafer, pena katakata, si li touye, se touye. Kan li met enn dekre e tou dezobeir sa, li kone ki pe atann. Daniel konn bien sa rwayom la, kouma li ete. Li pa la zordi, Daniel, lontan li la. Dayer, 70 bann ane, mo koz pa sa la. Li ena bel lexperyans. Bon, di mwa, mo etal zistwar la avan. Pou nou konpran sa. Mintnan, tou seki li pe fer priye la, li pe priye dan laper. Li ena lafwa dan Die, li ena lafwa dan Die. Li ariv ou sa, ou ena lafwa dan Die, selman ou per. Ou pe priye, wi, me selman ou per. Sa maladi la, pe, non, le kanser la. Ou pe per touzour. Ou ena lafwa touzour, ou ena tou le melanze. Ou ena laper, ou ena lafwa anmemtan. Nou kone sa zistwar. Daniel extra, extra per, extra per, li pe priye. Mo kadre sa zimaz la, mo kapav explike. Extra per kot li ete. Me selman li fer enn zafer ki ena tre bel leson ladan, se seki mo anvi nou ouver. Lasam, sirtou prinsipalman kot li kapav trouv Zerizalem. Aparaman, ti dan lezanviron. Li ouver so lafnet. Tousala, li ena enn meaning deryer la, ki petet mo pa pou rant tro ladan. Li ouver so lafnet, direksion sa tant ki Salomon inn aranze la. Zot pe swiv mwa la? Non, li pa kler la. Mo fer enn ti zafer pou zot, enn ti kalkil, ti matematik pou fer. 153 600 zom inn aranz sa. 153 600 zom inn aranz sa tanp la. Si mo asize koz sa tanp la, enn met. Pran Lil Moris net, vann li, pa gagn sa kantite sa tanp la. Zis pou enn lide. Set bann ane konstrir la. Bon, nou kone ki tanp la. Sa zafer mo kapav dir la, me selman la, mo zis pas lor la. Mintnan, ki li, mo ti dir enn zafer la deryer. Tou zafer ki ou fer, ou pe interpret enn zafer. Tou zafer ki ou fer dan lavi, ou pe interpret enn zafer, san ou mem ou realize. Sa se enn lot zistwar. Ki li pe fer kan li ouver so lafnet lor sa tanp la, lor sa Zerizalem, sa tanp la, e li priye? Li pe souvenir li d'enn lot zistwar ki nou pou lir mintnan. 1 Rwa, le sapit 8, le verse 29. 1 Rwa, le sapit 8, le verse 29. La, li fini konstrir sa tanp la, la. Salomon fini konstrir sa tanp. Li pe refer li a Salomon la, hein. Sorry, mo pa dir sa. E vwala seki Salomon ti fer sa zour, li ti konstrir, inogir sa tanp la. Que tes yeux soient nuit et jour ouverts sur cette maison, sur le lieu dont tu as dit, là sera mon nom. Écoute la prière que ton serviteur fait en ce lieu. Verset, chapitre 9, verset 3. Chapitre 9, verset 3. Et l'Éternel lui dit, j'exauce ta prière et ta... Bon, la, mo pran enn zafer. E mo pa met li, pou ena letan. Bon, li fer enn priyer, so lapriyer kontigne laba, mo pa lir tou. Li dir, tou dimoun ki vinn dan sa tanp la vinn priye, Segner exauce. Tou dimoun ki tourn so regar ver sa tanp la, kot li reste, li res nearby, li tourn so regar ver tanp la, li priye, exauce. Selon kot mintnan nou kone se larelizion ki fer. Mo pa anvi koz sa. Vwala seki Bondie dir li mintnan. Et l'Éternel lui dit, j'exauce ta prière et ta supplication et que tu m'as adressée. Je sanctifie cette maison que tu as bâtie pour y mettre à jamais mon nom. Et mon cœur là de sa place. Regarde-moi, regarde. Donk, vwala Daniel mintnan, li pe priye. Ki li pe priye mintnan? Mintnan, li pe priye. Dabitid, li abitie priye. Sa nou kone. Me la, partikilierman, ena enn dekre kot so latet mizapri la. La, ena enn dekre kot so latet mizapri, e lerwa kapav touy li a ninport ki moman. Si atrap li dan sa defo la, defo de priye la. Donk, sertennman, li pe priye pou so sali la. Se, ki ou fer la, la, ou? Segner, protez mwa. Inn dir koumsa, napa panse Labib, Labib dan mo pos. Protez mwa. Vwala, se sa. So lapriyer, se sa, so salvation, so sali limem la. Li pe priye pou so prop sali. Protez mwa kont sa lerwa la, so dekre la. Parski li pe priye. Li pe priye laper, n'oubliez pas. Me selman, regard seki li fer, ki li pe interprete lorski li tourn li ver sa tanp la, li pe dir Salomon, vwala, Dieu, Salomon, mo met mwa anba twa. Mo met mwa anba to manto la, Salomon. Suis-moi, suis-moi. Kouver mwa ar to manto. Vwala lapriyer ki to fer. Tou dimoun ki tourn ver Zerizalem, ver sa tanp la, e ninport kot sa, ninport ki zistwar ki li gagne, li vinn priye la. Dieu promet twa ki li pou exauce li. Azordi, exauce mo lapriyer, Segner. Mo pe koul mwa anba manto de Salomon. Ah la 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 la. Seki pe sezi mwa, misie? Li pe met li, akoz sa mo apel sa old mantle. Vie, ansien, li pa vie, me ansien manto di profet. Li ena lafwa dan so lapriyer. Me li may anmemtan sa covering la, sa zistwar ki kouver, sa manto de Salomon la. Eski ou pe swiv mwa la? Sa, li pou grandman ed nou kan nou konpran sa o depar. Mersi, Segner. Li pe met li anba sa manto la, e sa manto la kouver li. Li ena garanti ki sa ki Bondie dir Salomon, sa pou arive. Alor, li ena sa konfians la ki zisteman, kan li pe priye, e vizaz tourne direksion sa tanp la, be, li inpe laper pou diminie, li pou korek, li pou gagn salvation, li pou et sove. E se seki arive. Nou al dousman, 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 dousman. Fode mo bien ouver sa la. Kisannla, bon, si nou rod paternite, tes l'ADN, kouma lion so labous inn ferme? Dieu ferm labous li. Right? Me si nou rod paternite, tes l'ADN, kisannla vremem loter ki permet sa lion la so labous ferme? Dieu azir, ferm labous sa lion la, anpes li manze. Lapriyer de Daniel, si, pa parti. Me sa kouvertir la. Me sa kouvertir de Salomon. Sa kouvertir ki li pe met li under sa kouvertir, sa manto, sa mantle la. Si sa manto la, si sa gros. expresion. Salomon ti existe 950 bann ane BC, before Christ. Salomon ti existe 950 bann ane before Christ. Daniel existe 536 before Christ. Ou kone, kan nou sorti laba, nou vinn koz ar Kris, lane diminie. 950 e 536, li fer nou 314 bann ane. Seki separ Salomon ek separ Daniel, se 314 bann ane. Years, lane pa konte. Mantle, manto. Misie, mwa, kone enn manto ki apel le manto de Salomon, lonzi anba la, e li resevwar, kisannla fer lager lion? Lager lion. Se lapriyer Daniel, si, si. Me sa manto Salomon la, li extraordiner. Se mo kler sa, mo montre ou si ou konpran ou lavi kot ete zordi. Mo montre ou ki sa bann prophet of old, bann ansien la, zot manto kouver. Ou vinn sa, ou enn kri d'alarm, ou enn kri de per, ou enn kri de mank de fwa. Li pou arete. Li pou arete. Li pou arete. Li pou bouste. Mo pa pou ariv alafin. Mo ena pli letan. Mersi Zezi. Eski nou pe konpran sa, frer e ser? Regard sa mem. Mo pou dir sa taler, me mo pran li avek bonner. Bann psom ki'nn ekrir par plizier, Asaph, et cetera, David, et cetera. Enpe mingle, enpe drwat, enpe psom. Bann psom, se bann priyer, sa. Se bann san. Se bann priyer, se bann san. Aster, regard. Bann psom, se bann san, se bann priyer. Bann psom, aster, se bann ekri ki pa aport, tann sa. Mo pa pou repet sa, me tann sa. Ki pa aport mwa zis linformasion. Bann psom, se pa bann ekri ki aport mwa zis linformasion. Kan mo lir, mo gagn linformasion. Pa aport mwa zis linformasion. Bann psom, zot speak into my life. Zot koz dan mo lavi. Sa se enn degre bien o. Bann psom e bann lezot ekri, zot koz dan mo lavi. Zot koz dan mo lavi. Enn zour, bon. Lefet ki bann psom, se bann priyer. Pa tou, an parti. Donk, si bann psom, non, zot pa bann ekri ki donn mwa selman linformasion, me zot koz dan mo lavi. Koz dan mo lavi la, li bien, li sanz mo lavi. Li profon. Koz dan mo lavi, e zot priye dan mo lavi, bann psom. Right? Premie psom pou mwa personelman, se mo pe pran set priyer e set kouvertir de David dan mo lavi. Akoz sa, mo dir, egzanp, kan ki dat ti sa? E kan sa arive, boukou lane la. Me ou kone ki sa inn arive, e sa koz dan mo lavi pou mo sali. Sa koz dan mo lavi pou mo sali. Bon, 36 a 38. Bon, ben, dousman, dousman, dan sa direksion la, la. Old mantle. Vie, ansien manto. Mo kouver sa. Daniel dir li, bos, Salomon kouver mwa. Sa fer sa, Daniel dir, anbark Salomon so manto. Nou vinn sa, li bien profon. Zan 4, Zan 4, 36, 38. 36 a 38. Celui qui moissonne reçoit un salaire et amasse des fruits pour la vie éternelle, afin que celui qui sème et celui qui moissonne réjouissent ensemble. Car en ceci, ce qu'on dit est vrai. Autre est celui qui sème et autre celui qui moissonne. 38. Je vous ai envoyé moissonner ce que vous n'avez pas travaillé, d'autres ont travaillé et vous êtes entrés dans leur travail. La, ena plis ki enn semenn nou ansegn. Me mwa, pa enn semenn. Donk, regard sa. Tou seki kapav pase dan Baie du Tombeau zordi, 9 desam 2020. Mo pa tousel loter. Ena bann ex-paster ki pas la avan. Ena Ratis, Patrick Makotia, Roro Mobor. Ena enn ta, pardon, Paster Oumesh. E ki li dir? Mo rant dan travay ki lezot inn travay, inn koumanse, pardon. Je vous ai envoyé moissonner ce que vous n'avez pas travaillé. D'autres ont travaillé et vous êtes entrés dans le travail maintenant. Tou kiksoz de bon ki kapav pase, se pa mo tousel mo lapriyer. Sa bann ansien kikenn ki'nn priye, Paster Omes. Depi lontan la, zot lapriyer pe marse, zot. Zot pe sezi mwa la. Zot lapriyer pe marse, zot. Donk, mo pa kapav brandi zordi enn fierte, dir, bon, mo priye, e vwasi, me ti tonbe dan tel direksion, dan tel direksion, dan tel direksion. Non! E la, bon, Bondie fer mwa dan travay lezot. Me profi de lezot, mo kontign kouver, mo kontign kouver. Mo kapav explik mwa, mo pe kapav explik mwa. Mo kontign kouver. Mo kontign kouver. Mo pe koz sa kouver, sa old mantle la. Eski nou pe konpran mwa la? Donk, mo pa kapav dir zordi, mo bat mo lakol, mo bat mo lestoma, mwa bos, mwa terib, mwa, non. Ena kikenn travay avan mwa. Ena kikenn priye avan mwa. Zot inn konn travay, bann-la inn koumanse. Me seki bann-la fer zot rezilta. Kapav pa ariv dan zot letan, me inn ariv dan mo letan. Lapriyer di Paster Omes inn marse, inn ankor pe marse ziska zordi. Vous trouvez comment les choses marchent dans le monde spirituel? Merci Jésus. Voilà ce que mo Daniel inn konpran sa. Salomon. Mo met mwa anba so manto la, sa, Salomon. Mo extra kler la. Sa lerwa la, ba, e mwa. Get ki li programe la, fos. Pena sa, pena sa, li. Me selman sa enn priyer ki nou fer, e ki Die reponn twa, kan pou tourn regar ver Zerizalem, ver se tanp, pou pena proteksion. Pou lapriyer pou et exose. Kouma dir, li donn enn doub garanti a l'exaucement de so priyer la. Pou vinn anba sa manto la. Sa interesan pou konpran. Si ou pe sezi mwa la. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mintnan, mo donn sa. La, mo donn boukou pli gran. Si nou asize, nou etidie Jean 17, cette prière de Jésus. Jean 17, se enn dernie priyer ki Zezi Kris fer lor set ter. Ziska zordi, li ankor efikas. Letan mwa, petet enn zour, ou get sa priyer la, enn apre lot. Chek sa, set priyer ki Zezi Kris fer. Li ankor an efikasite, li ankor pe work ziska zordi. E li pou work ziska, li ankor pe fonksione, lapriyer. Lapriyer de Zezi. Kone ena boukou kiksoz ki ariv ou, me parski Zezi Kris inn priye. E pa fini par priye ki sa. Li ankor pe priye. Li ankor pe intersede. Get kot ou safety ete. Get ki fer ou per pou nanye. Akoz si tout Labib met ou koumsa, napa per, kontign krwar. You will do well. Kouma nou, Reveran Ben abitie dir, you will do well. You will do well. Sa reveran, tou so fraz, you will do well. Mo kontan ekoute. Li enn good teacher. Ki fer you will do well? Fer ou al bien. Ou napa kone konbien kouvertir. Kris pa kit ou koumsa mem. Ki pou met kouvertir ki nou priye, Zan 17 la, get sa lapriyer la. Mo extra kouver sa. Ki fer ou priye zordi? Parski ou pa kone. Old mantle. Ansien manto. Ansien manto. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Ok? Mo fek dir, mersi Zezi. Mo, sa si, mo zis pe dir, me demann ouver, laprofesi d'Enok, setiem ladan. Setiem de Adan. Enok, so profesi. Bann anz pe vini, et cetera, bann myriad ki eni. Tousala, li ankor inn war, ankor pe travay. Li ankor pe fonksione. Mo pa kapav konpran zordi. Ena bann kiksoz ki pe fonksione dan lemond spiritiel ki ou pa kone. E ki mo fer ou kone. Mo fer ou konpran. Ki Daniel ti konpran sa. E seki ferm lagel bann lion, se zisteman li ti konpran sa. Salomon, met mwa anba to manto. Met mwa anba to manto. Kouver mwa. Eski ou pe sezi mwa la, frer e ser? Eski ziska prezan, omwin, a minimum 50 poursan li kler? Mersi Zezi. Mintnan, mo dir, ou dir mwa, frer, 314 bann ane, se pa zot toulede, et cetera, et cetera. Me ki ou fer si mo dir koumsa, 1000 an e kom enn zour? 1000 an e kom enn zour. 1000 an e kom enn zour. 314 bann lane, se konbien la? Se minit la. Li pa minit sa. Kan mo dir 314 bann lane, se pa sa premie marto la ki sa Salomon ete, e Daniel pe met li under, an fezan ouver lafnet dan tanp, Zerizalem, et cetera. Mo dir, ok, se 314 bann lane. Mo dir, ok, se 1000 an konbien zour? We are second. We are minute. Nou zis minit la. Nou zis petet days. To trouv kouma li inportan konpran sa kouvertir la? E ou kone ki nou tou koumsa, bon, se la pou vini sa. Mersi, mersi. Bon, pou rakont de trwa temwagnaz. Ena mo deza rakonte, ena mo pou rakonte, bon. Seki pa ti la, pa tou dimoun ki ti la, pa tou la. Li bon osi ki ou ekoute pou la deziem fwa oubien pou la 10em fwa. Ok, li saliter. Kouma la, se ekoute. An Alzeri, dan bann lane, mo pe dir ou la, apre 1700, 1800, ti ena bann esklavaz, anfin, extra difisil. Bann la ti martir enn minister of the gospel, enn misie ki pres levanzil. Zot ti martir li dan enn plas. Boukou letan apre, santenn dane apre, santenn dane apre, sa plas la, li vinn enn bazar. Li vinn enn bazar. Misie la, li mor, sa evanzelis la, li mor. Enn kikenn inn al pres levanzil, enn evanzelis inn ale, santenn dane apre, inn al pres levanzil dan sa bazar la. Sa zour la, par milion mizilman, par milion bann Alzerien, pe donn zot lavi a Zezi Kris. Batem pe swiv, evanzelis la, li etone. Li etone, li dir, koumsa mo enn bos mwa. Koumsa mo enn gran terib, mo pe, kouma nou dir kreol, kas pake la. Li dir, non, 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 there's something behind. Li fer enn ti resers. Dabor, li al ver Die, Segner, dir mwa kouma to kapav zordi, sa bann dimoun la, donn zot lavi a Kris. Kouma sa blessing la, li above, me kouma li kapav lao koumsa? Kouma sa enn upgrade? Sa mo dir ou ki zame ou bat lestoma kan enn zafer ariv lor la. De bon, pa bat lestoma. Montre ou kot sa inn koumans. Die osi fer bann resers. Die inspir li fer bann resers, la, kone la. Dan sa lie la, ti ena enn kikenn, enn evanzelis, bien avan, santenn dane avan, inn mor an martir. Inn mor an martir. Inn donn so lavi an martir. An, mo pou war sa, me bizar. An martir. Li dir, mo pe compensate sa evanzelis ki mor la. Mo pe donn twa sa kado la. Mo fer twa ramas bann zam. Kot size pou to glorifie twa? Non, an old mantle pe wear. Bon. Apre, enn deziem zistwar. Eski nou pe konpran mwa? Ok, li profon? Enn tipe. Enn tipe. Ok, anyway. Mo ti rakont TB Joshua, rakont enn zafer. TB Joshua. Enn match football pa ankor zwe. Nou rakont sa, mo pa le drwa. Sete an 2012. Koup de Nasion Dafrik, pa ti koumsa, mwa, telman konn football, mwa. Vinn so legliz gramatin, li dir, vwala. Li ekoute la koumsa, li dir, vwala. Zot tanto, mo ena enn match football pou zwe tanto. La Zambie kont la Côte d'Ivoire. Pou enn Koup de Nasion, hein. Pou enn koup, sa. Li so legliz koumsa, li ti kontan ki sa match football la, tanto. Li dir, I'm a prophet. Les mwa rakont zot football la. Les mwa rakont zot football la. Zot pa ti sa YouTube la. TB Joshua. Li dir, vwala kouma football la pou deroule. Tel minit pou ena enn erer, tel erer pou ena, e Zambie pou ranport sa cup la, sa koup la. Match la pou zwe tanto la. Li pa an difere, non, li pa pou zwe tanto. Li pou live tanto. Kan li fini zwe, apre la, ki pou rakont sa, nou pa ankor zwe. E vre, match la zwe, zwer la fer erer ki bizin, mo pa rant dan detay. Zot kapav chek sa lor YouTube. Li fer bann erer ki bizin. Zanmi gagn sa koup la. E bann sa pou zot tanto, li dan legliz gramatin, li rakont sa. Li dir, mo fini trouv sa, mo fini vizionn match la avan mwa, antan ki profet. Li dir, mo dir, bann la, mo dir zot inpe plis, inpe plis lor sa match la. Kifer mintnan? Regard kouma mwa. Kifer? Enn zafer arive, me mo la kontan kifer. Kifer Zanmi gagn sa match la, sa Koup de Nasion? Kifer li gagn sa? Li rakonte la, li dir sa, la, an 2012, sa. Li dir, an 93, an 93, an 93, prezidan de la Zanbi, sete Frederick Chiluba, enn kretien, sa. Mo post sa, mo pran mo, li pe priye sa zour la. Frederick Chiluba, se enn prezidan kretien de la Zanbi. Ti ena enn avion ki ti vinn a Moris avek bann zwer zanbien. Aparaman, letan li retourne, avion la kraze e tou bann zwer, tou bann coach, tou, tou mor, tou mor. Tou mor, an 93. E la, li dir koumsa, Die dir li ki li pe konpans la Zanbi de sa pert ki linn fer lontan an 93. An 93, li fer sa pert la. La, zordi, Bondie, an 2012, pe donn li sa Koup de Nasion la, sa foutbol la, sa pou li gagne. Li pe konpans zisteman sa pert ki bann la fer, sa kras la. 93 pou vinn 2012. Mintnan, kifer mo pe rakont sa la, mwa? Ena boukou evennman ki pase, pa parski mintnan sa pe arive. Ena enn vie zistwar. Die pe konpans enn erer ki arive dan lepase. Die pe azir par rapor a sa evennman la. Se mwa mem mo anvi montre la. Mwa, taler, mo pe dir, sa vie manto lontan la, pe touzour kouver. Zot pe sezi mwa, kot mo pe ale la? Zot pe sezi mwa la, mersi Segner. Mersi Zezi. Donk, kan dan lavi kiksoz arive, parski ou priye, parski ou fer enn kiksoz, sa arive, fo pa ou boast oumem, ou dir, "Bon, vwala, se mwa, lerwa parle de mwa." Non! Ena boukou manto. Boukou manto ki kouver. E si ou konn sa, ou lavi nepli pou trakase parey mwa lontan. Tre inportan nou konpran sa. Bon. La, mo pran enn lot zistwar pli konplike. Touzour enn pli konplike. Kan ou lir Zozie premie 8, lir li, que ce livre de la loi ne soit pas éloigné de toi, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement, et cetera, c'est alors que tu auras du succès. Konn le verse. Petet sa pa dir ou nanye. Me sa koz boukou. Voilà. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le. Mo ena enn ti deba avoka dan lakour. Kan zot pe fer zot pledwari, zot pou eklersi kikenn. Zot servi bann kes, an 1800, ti ena bann kes. So, ena tel lakour. Kouma sa? Presedan. Presedan. An 1800, ti ena tel kes. Tel misie ti libere. Sa fer pwa dan lalwa la. Presedan, sa fer pwa dan lalwa la. An 1700, ti ena tel kes similer a sa kes la, votre honneur. Me lalwa ki se pa presedan. Ou kone sa koz pou mwa toultan. Fini ena presedan. Kifer mo bizin reisi, Segner, fer dan tel zistwar? Kifer mo bizin reisi dan tel zafer? Kifer mo bizin reisi? Ena presedan. Zozie, vwala, vwala, les mo koz bien, lot langaz. Mo anvi viv an bonn sante. Mo anvi viv an bonn sante. Mo anvi sas tou maladi ki ena dan mo lekor. Mo anvi detrir tou maladi ki ena dan mo lekor. E Segner, get sa. Get mwa bien, Segner. Mo pou fer seki to dir. Sa liv de lalwa la pa elwagn de mo labous, mo medit li zour e nwit, mo dir fidelman seki finn ekrir. Ok? Ena enn ka presedan, apel Zozie. Mo met mwa anba sa manto de Zozie la. Mo merit zisteman ki mo ranport laviktwar. Ou trouve kouma mo bann manto la? Ou bien bann manto? Tou Lekritir koumsa. Tou Lekritir koumsa. Enn ka presedan. Li vinn enn ka presedan, mo kapav fight lor sa ka la. Donk la, mo dir la, fale dir, Dieu c'est un légaliste. Dieu c'est un légaliste. Ena lakour, ena lalwa. Bann la, Lekris. Lalwa la, transgrese, apre debrouye. Zafer ki legalis la, ou trouve? Mo anba sa manto la. Mo anba sa manto la. Old mantle. Mo anba sa manto la. Ou kapav lir li koumsa, ou dir, bon, mo konfese. Non, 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 mo anvi montre ou so boukou pli profon ladan. Se enn manto la. Se manto de Zozie la. Mo under sa manto la. Mo kouver par sa manto la. Eski mo pe kler ziska prezan la? Mersi Zezi. Ena lot zafer ki vinn interesan, sa la, lot deba ankor. Tro boukou lot, mo pe dir. Die dir, mo fer sa akoz mo nom. Komie kiksoz to gagne e to pou gagne e to pou kontign gagne, pa akoz to tro priye, to tro gran drwa, me sinpleman parski akoz mo nom selman. Amen. Mo pa dir, akoz di nom, mo pou vey lor mo nom, di Leternel. Akoz de mo nom, mo pou fer. Me zordi mo dan safe side, hein. Zordi mo dan safe side, pe inport ki trouble mo gagne. Mo dan safe side, mwa. Ena enn mo priye limem, ki korek, ki genuine, parski mo konn mo lavans ek Lesegner. De, mo anba sa manto de Zozie la. Ay, trwa, mo anba sa manto ki Die dir, akoz de mo nom, mo fer li. Ou trouve? Akoz de mo nom. Li tre interesan pou mwa. Mersi Zezi. Bondie ta res. Bon, mo explike li dan fason fizik. Atann, right. Eski ziska prezan ou koumans konpran kot mo pe ale? Se mo konpran. Die, to konpran, to konpran. Zis pou mo konpran, sa pa to pe konpran. Si dan mo latet, mo fer konpran, right? Koumsa. La, mo explike sa enn zafer ki fizik. Fer ou gagn lide kouma sa marse. Mo montre ou, kan ou ti safe side, ou safe side. Ou ti kri alarm, ou ti kri de per, ou ti kri de 100 fwa, li pena rezon det. Non, li pena rezon det. Mo montre ou sa la. Se dan so la, li diferan. Ekout sa. Ou napa pou kone le Nil, the Nile, le Nil, cette rivière qui traverse l'Égypte pour être dans la mer, ou napa pou kone ki sa ve dir Lezip, sa ve dir le Nil, the Nile. Mo dir ou sa osi, 3, 4 er tan, ou kapav explike ki ete le Nil. Me mo donn ou ti apersi, parski mo pa anvi explike le Nil, se kwa la. Imazinn ou toule gramatin Faraon divan le Nil. So Bondie, hein. So, li ena sa so Bondie la. E Faraon limem, li enn Bondie. E li enn Bondie ki ador le Nil, parski Die dir a Moiz, al get li gramatin kot le Nil, dan mo flev. Li pou laba. Sa 10 ple ki Bondie atake la, se 10 die Lezip sa. Se 10 die Lezip. Se grandioz sa, le Nil. Si ou demann enn Ezipsien ki zordi pe existe, what is the Nile pou twa? Se kwa le Nil? Oh la la, li dekrir ou le Nil. Dayer, so bank, so kote, the fertile land in the world. Later le pli fertil o mond, se the bank of the Nile. Le Nil, se enn larivier ki aport lavi. Ki aport lavi. Mersi, Zezi. Ki aport lavi. Enn lavi extraordiner pou bann Ezipsien. Le Nil. Le Nil, so delo, le Nil, so pwason. The Nile, the Nile, le Nil, le Nil, le Nil, le Nil, le Nil. Le Nil, se tou, se enn bel zafer, se enn big issue dan le Nil. Le Nil. Pou vous dire, c'est le Dieu. The water of the Nile. Faraon karese, adore, bwar avek enn lot stil. Bon. Les mwa dir sa. Ou pe koz manto ou sikse, ou reisit, ou delivrans, li petet pa koumanse la. Li koumans avek enn vie manto. Avek Zozie, avek Salomon, avek Ezai, avek Zeremi. Sa mem manto la, ankor la, ou ti krwar sa? Mo montre ou la. Mintnan, le Nil limem, li, si ou kone kouma map Lafrik ete, kone kot le Nil koumanse? Dan Louganda. Dan Louganda, mersi Zezi, mersi Segner, dan enn lak ki apel Lak Victoria. Zot get enn map Lafrik, li o sant Lafrik. Enn tigit pli lwin ankor, ena le Burundi. Le Burundi pli ba ki Louganda. Eben, larivier de Burundi koul dan, fabrik sa lak de Victoria dan Louganda la. E pran de Louganda, li travers tout Lafrik, the Nile, li kontign ale ziska Lezip. Me seki donn pli linportans a the Nile, le Nil, se bann Ezipsien. Pourtan larivier travers partou. Right? Me regard sa. To kapav pe ador le Nil, to kapav pe servi delo di Nil, to kapav pe trouv sa extraordiner. Me sa inn koumans tre, tre lwin. Sa inn koumans tre, tre lwin depi Louganda, depi Lak Victoria, depi Burundi pli anba. Ki mo anvi dir? To sikse zordi, to reisit zordi, to delivrans zordi, li petet pa koumans ek twa. Li koumans ek enn kouvertir, li koumans ek enn mantle, enn manto, tre lwin. Li koumans ek Abraham, petet. Donk, get dan ki safe side ou ete. Akoz sa bann kri, bann kri, mo apel bann kri de per, de mank de fwa, dinkredilite. Li pa sipoze existe isi. Li pa sipoze. Bon, li pa sipoze existe isi, ou konpran. Mersi Zezi. Mersi, mersi Segner. Dan 3, 14, 3, 13, 14, li koumsa. Nou gagn labenediksion Abraham an Zezi Kris. Nou gagn labenediksion. Se pa kas sa. Non, se lazistis. Se nou finn et zistifie. Parey kouma Abraham, nou finn zistifie an Zezi Kris. Korek? Donk, mo ena enn kouvertir lot kote. Konbien letan? Boukou letan. Kanmem enn ti matematik akote, pou dir konbien letan. Mo ena enn kouvertir Abraham. Zordi ki mo ete? Mo enn anfan Abraham. Mo enn anfan Abraham. Mo ne mwa le 7 zin 1954, lopital Victoria. Mo Morisien. Mo Morisien. 54, 7 zin, lopital Victoria, mo ne. Me kouma mo enn anfan Abraham, get kouvertir akote. Zordi mo protez. Mo enn anfan Abraham. Pol dir to pa de Agar, to de Izaak. Ou trouv kouvertir la ete? Ou trouv kouvertir la ete? Kouvertir la bien lwin. Si ou kone kot ou pe viv e kouma ou pe viv antan ke kretien, be, enn mervey sa. Enn mervey sa. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi Zezi. Donk, nou trouve, frer e ser, plis ki sa, plis ki sa. Mo gagn boukou pepin de lasante dan mo lavi. Me kot mo gerizon koumanse, ena 2000 an de sela. Kot mo gerizon koumanse? Mo gagn bann pepin de sante ki fer per, extra per, mwa, mo dir ou li. Fer extra per. Me ki kouvertir kouver mwa la? Ena 2000 an de sela, disan verse lor lakrwa. 2000 an de sela, disan verse lor lakrwa. Mo anba sa disan la. Mo anba sa. Me nou pa konn noumem. Se sa le problem. Ou pa konn oumem. Ou pa konn oumem, ou pa konn oumem. Ou fer ou konn ou. Kone ki ou ete. Mersi Zezi. Mersi Segner. Mo enn anfan de Die, mo enn anfan de Die. Mersi Segner. Aret bat lakol, dir mwa, mo priye, mwa, et cetera. Non, mo rien la, mwa. Daniel, li priye, wi, sa, mo dakor. Me li fer lapel a Salomon. Kan li ouver la, li regard sa tanp la. Lor Facebook, mo donn boukou zafer. Mo dir, mo la remersie sa. Mo pa pou dir. Hein? Mersi Zezi. Mersi Zezi. Mersi. Nou finn diskit enn zafer, mwa, bann frer, lot zour. Kifer Izrael, li enn ras partikilie? Zwif la, ki li konn Bondie, pa konn Bondie, li konn Bondie. Bizar. Si ou al an Frans, mo rakont ou sa, bann Franse pa kontan bann Zwif. Kifer? Mamzel ki vinn lekol ansam ar li la, li ena meyer liv, li ena meyer soulie, li abiy Nike, abiy mark, li roul loto, et cetera. Ki sa? Mwa Franse, mwa dan latin, mwa Zwif. Kot to zet enn Zwif vini vini? Ti pe swiv sa, bann frer, lot zour. Bann Amerikin, se konpoze par bann biznesmenn. Zwif, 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 Zwif. Amerikin Zwif. Kouma enn Zwif reisi sa? Pa enn Zwif met li touni lor liv la. Pa enn Zwif met li touni lor liv la. Donn li enn an apre, donn li enn an. Ou pou etone seki pou ena. Kouma sa gras la swiv li? Kouma sa? Nou dan Sin Martin, dan simitier Zwif la. Enn ti konparezon ant simitier Moris ek simitier Zwif. Enn ti konparezon, Sin Martin, wi sa. Nou pa selman bien, ta, ta, ta. E simitier Moris, pa e simitier Zwif, wi. Simitier anou, wi. Non, enn gras ki swiv zot, nou fer. Akoz ena enn vie tonton ki apel Abraham. Sa palto la pe kouver tou Zwif anba tou zenerasion. Mo rakont enn ti temwagnaz, mo ti rakont sa bann frer. Dimann li, mo fer, mo rakont zot. 94, pa 91, mo kapav fer erer la. Ti ena enn lexod de bann Zwif, se la mo pe kontigne. Bann lexod de bann Zwif antie lemond, Lapologn, Listrali, partou, pe retourn Izrael. Pe retourn enn fwaye tansion la. Pe retourne. Lavion ki zot pa, zot pa mem konn koz Ebre. Alor, ti ena enn ti insidan, enn asosiasion an Izrael ki apel Christian Friends of Israel. Zot retir vetman antie lemond, Langleter, Lafrans, partou, partou, vetman, vetman nef, hein, pou abiy sa bann dimoun ki vini kom exile. Enn misie rantre, enn fwa edmi pli long ki li, parey. Sa manager la. Li invit sa misie la, rantre tout la isi. Li enn Zwif dorizinn, li enn Ris. Sa manager la, get sa misie la. Sa store ki ena sa bann karton linz la. Enn store à perte de vue sa. Bien gran. Boukou bwat ena ladan. May la, sa misie la, may li vwar la, so enn staff. Li dir, "Segner, fer mi trouv labiyman sa misie la." Dan sa store la, to bizin anvway labiyman sa misie la. Segner, gid nou lame, amenn nou ver labiyman sa misie la. So tay diferan, hein, enn long misie. Premie bwat zot met lame. Ena so soulie, so linz, ena tou, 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 tou seki sa misie la bizin. O doub, o trip dan sa bwat la. Premie bwat zot met lame. Si bizin rode la, enn bann lane pa fini rode la. Se kwa enn Zwif? Letan mank mwa. Se ki enn Zwif? Se ki enn Zwif? Kouma sa? Kouma sa? Se ki ou, anfan Abraham, mintnan? Sa palto de nou vie tonton Abraham la pe kouver. Amen. Sa fer so o ker. Sa sant ki nou som, ki nou som. Pourkwa to promenn enn regar inkie? Pourkwa to promenn enn regar inkie? Know you are a child of God. Ki sort de mindset here? I'm a child of God. Un enfant de Dieu. Mo anba sa manto de vie tonton Abraham. Mo anba sa manto la. Old mantle. Li enn vie manto. Eski nou pe konpran, frer e ser? Ou ki ou ete mintnan, mersi Segner. Mersi Zezi. Ok, mersi Segner. 2 Kronik 20, 20, nou ouver, ou war ki li dir. Kone ena enn verse ki ou lir sinpleman. Ou lir sinpleman, oubien ou ena inpe lafwa ladan, ou ena inpe lafwa ladan. Se bon, se pa de ou la. Li dir, "Confie-toi en Dieu, to pou etabli. Confie-toi dans ses prophètes, to pou reisi." 2 Kronik 20, 20. Écoute-moi, dernier parti. Écoute-moi, Juda et habitants de Jérusalem. Confiez-vous en l'Éternel votre Dieu, vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez. Confiez-vous en ses prophètes et vous réussirez. Atann, ou pa get li kouma mo pe dir ou li zordi. Kouma ou konfie an kikenn? Kone li va ena boukou kontak. Li fer enn ti demars pou mwa. Right? Enn ti demars pou mwa, X demars, si mo vinn fer la, li ena bon kontak. Mo pe zwe anba so kouvertir. Mo pe zwe anba so kouvertir. Wi? Li so kouvertir, li so personalite, mo pe zwe anba so kouvertir. Konfie twa dan profet la, ki pe dir? Zwe anba so kouvertir. Zwe anba so kouvertir. Zwe, res anba so kouvertir. Old mantle. Ansien manto. Ansien manto. Eski nou konpran sa? Mo konekte a Ezai. Bon, mo kapav sit boukou verse, explik boukou verse, dan fason ki mo anvi explike, mo fer ou konpran. Li pa size dan lafwa, la, li enn verse koumsa, non? Wi. Anfet, mo fer enn exanp la, mo konfie dan Levi, Levi fer enn ti demars pou mwa, ti zafer, ti zafer. Kan tourne, sa, se Levi ki ena vremem. Se Levi ki ena vremem. So manto sa. So personalite sa. So personalite sa. E dan misie la pe get mwa, pa pe trouv mwa, li pe trouv Levi. Servis ki li pe rann mwa la, pa pe rann mwa, pe rann Levi. Levi, li intersesion. Mo so manto. Wi? Mersi Segner. Mo frer, mo ser, li bien inportan, mo anba sa, mo anba seri. Konbien tan mo kapav pran, Segner? Alor, vwala poukwa mo remet mo desin. Mo remet mo desin a Domizon. Daniel, dan li trape, li pe tranble. Sa lerwa babilonien, Darius, sa move dimoun sa, sa lafos lion, sa pa antre dan lion avek li. Nou pou al priye. Me mo krwar mo lapriyer pa tro ase. Sa lor mo ouver mo lafnet dedan. Aster, nou fer mo lor Facebook, mo video sa. Nou pa konn sa lafwa ki transmet parol dan enn zistwar la. Kan Moiz dir, "Get sa serpan la." Kot to ete, kot ou serpan la? Yer, nou ti la dan lakour, Eric e lezot. Nou pe trouv for, for a lion. Si sa distans la, mwa, enn serpan mord mwa la. E sa for a lion la, e sa serpan Moiz la, mo pe ri, hein. Mo pe ri, hein, mo pe ri. Akoz sa ki ouver lafnet. Mwa, mo konpran, mersi Segner. Mwa, mo konpran, mersi Segner. Mersi Zezi. Akoz sa, Daniel trape, mo di. E la, li ouver so lafnet, li dir, "Voilà, voilà le temple, Seigneur, voilà le temple. Un roi neuf, Seigneur, un roi neuf, voilà ce que je veux dire. Un roi neuf pe gouverne. Un roi neuf pe gouverne." Anba manto, un roi neuf. Ki pe bon koumans la? Tre, tre inportan. La, li bien inportan. Kifer la, kifer Zezi dir koumsa ki Zan Batis li obei? Kifer Zezi dir Zan Batis? Pa keksoz mo kapav pran, mo pran enn sinp exanp banal. Zan Batis, li ena palto Eli lor li. Zan Batis, li ena manto Eli lor li. Nou apel sa enn lespri, me li ena manto Eli lor li. Zan Batis, ki separ Eli avek Zan Batis? Boukou lane sa. Me Lekris dir, se li. Se li ki konpar de Eli la. Li ena sa manto la, sa mantle la lor li. Si ou pe sezi mwa la. Mersi Zezi. Bon. Mo terminn enn lot diskour, nou ariv 10 er la. Bon, arete la. Ebre 12, ki vinn la, mo esey tou ti trak. Ebre 12, e 1 a 3, pa bizin ouver. Li pouve, parski li se bon, li pa donn sa lide la. E nou lir, Ebre 12, 1 a 3. Nous donc, puisque nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins, rejetons tout fardeau et le péché qui nous entoure si facilement, et courons avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte. Ayant les regards sur Jésus, le chef consommateur de la foi, en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert la croix, méprisé l'ignominie, et cetera, et s'est assis à la droite du trône de Dieu, verset 3. Considérez enfin celui qui a supporté en sa personne, et cetera, et cetera. Bon, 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 bon. Mo rakont ou enn ti zafer. Ebre 12, lor Mesie, li dir koumsa, kan to kont li, avan sa, li poz enn tablo de bann ero de lafwa. Apre sa, li dir bann, nou anvironn bann temwin. Bann temwin, sa la, se bann ero de lafwa. Swiv mwa mintnan. Li dir mintnan, kan to konsider sa bann ero de lafwa la, item par item, item par item, to konsider zot lavi, to konsider zot lavi, right? Li pou exakteman, bon, mo explik sa koumsa, hein, li dir sa, vwala. Li pou exakteman koumadir to pe shoot, fer pikir, shoot ladrenalinn dan to nam. Regard mwa, regard mwa, konm si zafer ladrenalinn. Ki konplike ladrenalinn. Pa touzour konpran sa, konpran sa vedir ladrenalinn. Bon, mo bizin explik sa bout la. Li dir, kan to konsider sa bann dimoun la, kouma to viv, kan to konsider zot item par item, kan to les zot lavi inflians twa, kan to les zot lavi fer twa zwaye, kan to les zot lavi inflians twa, to pou koumadir sa dimoun ki pe inzekte twa pikir, shoot ladrenalinn dan to nam. Ladrenalinn dan to nam. To pou koumadir sa dimoun la. Regard sa. Donk, sa bann dimoun la, mo pa kouvertir sa. Regard sa. Ladrenalinn, se kwa? Sa vedir shoot ladrenalinn dan. Enn bel konpreansion la, me mo kapav. Ou kone kan ou gagn fre, ou gagn laser poul. Ou kone? Sa ki kone ki fer gagn laser poul. Ou kone ki fer gagn laser poul, fer laser, nou apel sa laser poul. Parski li resanm enn tipe lapo poul. Ou kone ki fer gagn sa? E kan ou lekor fer sa, li pe anmagazinn tou saler ki ena dan lekor la pou sof ou. Extra lekor. Ou pe gagn fre ou. Se la enn pe nurse. Pa enn pe nurse, li deza nurse. Li deza nurse. Right? Bon, li kone ki dir. Se ou lekor ki anmagazinn tou saler ki ena. Se so reaksion, ha, pou li sof ou. Ou lekor koumsa ou pe gagn fre, li pou sof ou la. Akoz sa li fer sa bann ti ser poul la. Right? Mintnan, kan ou gagn per, kan ou gagn per, bizin bien ou enn, si ou konn mo vwazin, enn, si ou vwazin, enn Rottweiler. Zis sa Rottweiler tap sa laport la, sa tap la, sa fer la, mo dir, mo vwazin, pa ouver laport. Bel Rottweiler koumsa, bel Rottweiler. Si sa deryer ou, ou pa pou dir, li la, li tou. Ou ladrenalinn ranpli ou lekor. Ou kone ki arive la? Sa laper ki ou'nn gagne la, ou lekor prodwir enn solision ki apel ladrenalinn pou protez ou lekor kont damage ki laper fer. Parey kouma kan ou gagn fre, ou lekor fer laser poul, li pe protez ou kont freser la, li pe anmagazinn saler pou donn ou la saler ki bizin. Ladrenalinn, mem zafer, se enn solision pou lekor proteze, prodwir dan laper. Bann dimoun ki fer bann spor extrem, fer parachutis, fer bann spor extrem, grinp montagn san lakord, zot kone sa. Ki zot pe kone? Zot pe anvi zot lekor prodwir sa ladrenalinn la. Zot feel good. Zot feel good koumsa dan zot lekor. Mwa, mo pa feel good koumsa dan lekor. Mo pa gagn sa traka isi. Mo pa expoz mwa, ki to pou, ena dimoun ki koumsa, li anvi sa prodwir. Pou li kapav prodwir, exanp, dan laper. Li anvi prodwir sa dan so lekor. Bon, Pascal Dramouin, listwar ki nou dir, tre interesan. Li dir nou, bann, kouma bann la konsom lisien? Kouma bann la manz lisien? Parski ou kone, dan ki li okouran. Li dir, bann, ou kone, bann la bat lisien la. Fer li prodwir ladrenalinn. Ler tou so lekor inn gagn sa, aroze ladrenalinn la, laser la inn vinn lot kote. Laser la inn gagn lot gou, enn gou apetisan, agreab a manze. Me bizin fer li prodwir ladrenalinn avan. Pa touy li kan li pe pase koumsa. Non, touy li kan li pe ena boukou ladrenalinn dan li. Ou trouve? Mintnan, regard sa verse Ebre la. Li dir, kan to anba kouvertir sa, mo interpret sa de fason, hein. Kan to anba kouvertir sa bann ero de lafwa la, Sara finn ena lafwa pou kapav balans enn zanfan dan so lame. Kan to ena sa, kan to ena sa, to met to anba kouvertir sa bann kikenn la. Li exakteman ki to pe shoot ladrenalinn dan to nam. To pe met enn proteksion dan to nam. Li konplike, li konplike. Exakteman, kan to met pikir, to met ladrenalinn ladan, to shoot dan to nam. To nam vinn extra for. Extra for. Vre? Mo pran enn sinp exanp. Laz de 100 an, nearly 100 an, Sarah pe bers enn zanfan. Sarah pe bers enn zanfan. Zordi, kan mo get sa, sa porsion lafwa la, kouma mo demande, pourkwa pa? Pourkwa pa mwa? Pourkwa pa mwa? Sete mo teritwar de batay, a lepok sa, avan mo ena zanfan, donk mo ena kat, wi. E sa, inn koumans 8 an pli tar, sa. Me mo 8 an batay, kot sa? Mo 8 an batay, se la. Ki manto mo ti mete? Se sa manto la. Se sa manto la. Se pe swiv mwa lafer isi. Me mo kontan sa verse Ebre la ki dir koumsa. Kan zot konsider sa bann kikenn la, kan bann la, zot fer to leker vinn zwaye. Kan sa bann temwin la, sa bann temwagnaz ki ena la, sa anvironn to lavi. To pou shoot ladrenalinn dan to lavi. Waw! Mo kone ki ladrenalinn, dir, waw, Segner, mersi. Mo frer, mo ser, ou pena drwa dekouraze. Amen. Non, ou pa ne pou dekouraze. Se parski ou pa kone ki ou ete. Vre? Nou vie tonton Abraham, so palto ankor lor li. Enn anfan Abraham. Eski nou konpran sa, frer e ser? Nou met debout ansam. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Segner, mersi. Kouma Daniel, Segner, notre Dieu, li mete sou kouvertir de Salomon, Segner. Li ouver zisteman bann lafnet. Li anvi regard. Li anvi regard le tanp, Segner. E de la, li pwiz zisteman set fors, Segner Dieu, pou dir ki lion pa pou manz li. Li ti kone, Segner, ki Salomon ek twa ena enn agreement. Li konn le verse, Segner notre Dieu, li konn tre, tre bien seki to'nn promet a Salomon. Malgre ki 314 bann lane separ zot toulede. Ti kone ena kouvertir la, Segner. E zordi, Segner, ena boukou kouvertir anba ki mo ete, Segner mon Dieu. Ena boukou kouvertir anba ki mo ete, Segner notre Dieu. Mo loue twa. Mo donn twa laglwar, mo donn twa mersi. Mo pa tousel dan lavi, Segner. Mo donn twa mersi dan le nom de Jésus. Mersi, Segner. Amen.